lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ka Behdieñkhlam ka Seiñraij Muthlong kawa jooh pynman khlieh u snem ha ka yurim u beh ya ka khlam i kjut chitom, wa i sih wa boon jait ha ka imlang sahlang na jrong wow e nguh e dem leh yow Blai Tre Kirot, yow bha i rep i riang. Ha ka 3 tarik uni u bnai kani ka Behdieñkhlam da poi ka cha wa kut ha Biar Nohrong Seiñraij Muthlong, heiwa ki chnat raij wa phær wa phær wa hap hapoh ka Seiñraij Muthlong wa kynthup nadooh ka Seiñraij Mobandu, Latemphu, Thadsning, Rashai, Mukhap, Pammanik da pynpoi ki ya ki rot ki rong, hadeilang i chat kmen i khyriew chirup i sur yong ki bom ki bhuri. Ha kani ka sngi pynkut da wan sakhi lang u Sanbor Shullai, Montri ka chnat Arts and Culture kam u kongsan, u Comingone Ymbon, MLA ka thaiñ kam u symbud kongsan, hei emlang u Daloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, u Daloi ka Elaka Shangpung u Chanki Langbang, ki MDC ka JHADC wa kynthup ya u Rikut Parein, u Sukila Pasam, deilang ki khlieh yakhmat niam na ki raij wa phær wa phær wa kiwi. Neiliang u Sanbor Shullai wa u Comingone Ymbon hawa klam da e khublei Behdieñkhlam wa suk wa kmen ki ya waroh ki khon ka Seiñraij Muthlong, deiwa yooluti wa u Blai Tre Kirot u theh kyrkhu u ha waroh ki liang, wei sngewkmen ki leh u tip wa kani ka Behdieñkhlam leh nang heh ko na u snem cha u snem. U Sanbor Shullai ong u kamwa ka phang yong kani ka Behdieñkhlam ong ko sarong ya yong i da hi, kyntu wow em i sngew sarong ya jar jer i ngait, wei wow pynneh pynsah ya ka riti dustur ka niam wa ka jaitbru. Heijooh i por ong u to yn ya duwai kyrkhu kyrdoh kylliang i ha ki sngi ki snem wa chakhmat, yow nang roi i ha ki liang waroh. U Finance Secretary ka Raij Muthlong u Meliyo Lyngdoh hawa khana ya i lai luti ka lehniam Behdieñkhlam ong u, wa da sdang ki nadooh u bnai March da ka kñia khlam, wei da pynbood sa ka thoh langdoh. Neitæ ha u bnai July da pyndep ki ya ka lehniam sang sngi chai kawa mut yow beh ya i kjut i chitom, bood sa ka lehniam sang sngi hei yatoh wa u symbe kawa man ka lehniam, hadien wa dep bet cha ki hali wa ka lehniam chawah chaneiñ kawa mut yow beh ya i kjut chitom ha ki liang waroh. Ka lehniam yong uni u bnai August wan ong u, da sdang ko nadooh i step yong kani hi ka sngi pynkut hi wa da pyndep da u Chutia, neibynta u beh ya ka khlam i kjut chitom, wei da e nguh e dem leh ya waroh ki khon ka raij yow poi suk hawa wanrah ya ki rot ki rong, dei wow lait na i ur i hap. Hadien wa da pyndep ya kani ka chat niam Behdieñkhlam wan ong u, ka lehniam wa sah wan toh ka sang sngi Pyrdong Chnong, neibynta u pyndep ya ka kñia ka khriam yow beh ya ka ske hapoh ka chnong. Poi wan sa ka lehniam wa khatduh ka sang sngi pyrthat, yow kñia yow syiem pyrthat khnang yow yoh i ker i da na u slap u phria ka erlang thari, wei wow yoh yow khoo u kba wa bha wa miat u rah cha ki yung ki sem. Lyngba u Meliuni Lyngdoh ka Seiñraij da e kti haroh ko ya ka dorkhat ha u Sanbor Shullai wa u Comingone Ymbon, yow sngewbha i yarap ki neibynta u pyndep chna ya ka yung hall wa dang sahteiñ, khnang yow yoh pynemkam hei wow e sikai ya ki khon ka raij kiwa man ka pateiñ yong ka niam wa ki chnong ki thaw ka imlang sahlang. Kyrpad haroh ki wow yarap pynchna yingkiñ lai kjat ha khloo Blai ka raij khnang yow suk ki hawa lai pyndep ya ka kñia sang thoh sngi Lyngdoh ha ka duwan kawa em ha kani ka khloo kyntang, neibhah hawa lai ki cha kani ka duwan hap kap chiliang ki ya kawi ka wah kawa booh heima ya ki heipor slap, wei wa ha ka chisnem ym duna ya ka 6-7 sien hap ki wow lai pyndep niam. Neitæ seiwi pan yarap haroh ki neibynta u ker kynroh sawdong ka duwan khnang yow lait nei chah leh pynsih. Waroh ki rot ki rong wa poi ha kani ka sngi da em ki kamwa 22 tylli.